First, YSARD Open 5-man A-side soccer football tournament tuang Kaipao 5 Brother FC Wangu Sabal Rai lakan the. Winner lakan mai 5 Brother FC team ta MLS Prem Chandra Rai trophy akhani sian cash prize suna jing ringu tilaw kane. Youth Social Action for Rural Development YSARD Wangu Nauda Khong Rai leng launa YSARD Playground Wangu Nauda Khong khau team suina churuk Rai guangna kadam lan cham lo kane. Mitong knockout tournament dula nai 5 Brothers FC le YADA Kangsoibi mapan khau goal padai khani kanai khaurai ngam launa tournament tong champion la kan thong hai. Tournament khautai MLS Prem Chandra Kakching District tong Wangu Jila Parisad Punglau mai member M Romeo Wangu Terakhong Gram Panchayat tong Pradhan P Baleswar Saiton Gram Panchayat tong Pradhan Amom Kisorjit Upper Pradhan Yel Binod akhani bye bye mai official aju rai kadam gola cham lo kanai. Tournament tong final match pelup makhau kombi MLA team le AMMIK team rai exhibition match pelup lau kanai. Deputy Commissioner Tamenglong Dr. L. Angsim Dangsawa IAS rai lan palauna Run for Unity kamong dulanai Tamenglong District Headquarter konai mai Jadwanang Park khau takai kanthe. Run for Unity hai Jadwanang Park khau rai kahauna 5 MR Battalion Khongjaron khaungal lo kanai. Kakhu luang nam khawrai Joshua ka mai langdi mai dai mai indai nam mai khani nambi longgang mai 5 MR kaniu rai. First, second akhani third position la lo kanai. Kamong khautai district level officer chabuan nun into mainun akhani Tamenglong District Headquarter khaba mai aju rai kadam gongla sam lo kanai. Run for Unity hai rai mesuna Prime Minister Narendra Modi rai kum chingnai chuina pungu khau rai ka hau thauna Sadar Balabhai Patel ta chakhuang sumai lian na tan patongai. Sana Laipak Organic Farmer Producer Company Limited Oinam Bisnupur District tuang Custom Hiring Center Lanpat mai kamong dolanai Oinam Public Hall khau takai kan the. Kamong kautai Oinam Municipal Council Vice Chairperson Oinam Moirang Ningthau Oinam Municipal Council Ward number 3 tuang Councillor Oinam Akur Chandra Singh District Agriculture Officer Bisnupur S Jugeshwar 33 AR Maibam Post tuang Post Commander Major Suprit Social Activist Dr. TH Swaran Kumar Singh Clover Organic Private Limited tuang State Head NG Nolaring Mongsang Khani Board of Directorate SLO FPC Limited tuang Secretary Koizam Inaucha Maitai Roi Kamong khau chakhwang sumaigin suna gwang gajau lokane. Kamong le karyang nai na social activist Dr. T. Swaran Kumar Roi Saka Mekiu tho lautai laudi mekagan khau company Roi kaman inta na sinthawa mai luan hai thonku lo biura be tuna sakane. Liang mai tuang Apex Body Liang mai Naga Council Roi Tribal Unity ko tu tuang alat mai statement akhani tan ta nu nimak mai indau kanai. Chief Minister N. Biren Singh Rai Liang mai chaga ngai Senapati District ko ngai khang guang ni mai ta tiguang ma khang su to ngai. Kumna ko tu roi koki mai ram khau N. Biren Singh guang ni mai hai katuak mai tipan nu we tuna tingkan to ngai. Yalan si thelai na mi tuang ram hai Liang mai Naga tuang ram mai kuki meram hamage tuna sakane tau som thau launa khani inji mak mai history ka siam no mai roi Liang mai tuang ram ta kuki meram me tuna sa khang hame tuna sakane. Chief Minister roi guang khang sukan mai tai Liang mai community tuang ram me khani Liang mai tuang heritage bam ti hai cultural unity nai khang machuang lawe tuna guang khang plan subam tongai tuna Liang mai Naga Council roi sakane. Ko tu tuang tan hai Liang mai community roi chujang na khumngai takai khang subam mai ti hai sukatua khang sinthau kan mai tuang ta ne tuna sakane. Ko tu tuang action tai koki khani mai tai tuang la lu khau sukabiu ran lo mai na rap mangna neutral khaba mai Naga communities ta la lu khau jai go lo khang subam mai tuang tan de tuna ni sakane.
มีกุไม่ตันให้จุจางไม่นายขังกรัมบัมไม่เขาละลูที่นายดัดบัมเวตุนานิสากันเนยาเลนชีทลายนะคุกกี้ไม่รวยอินตาวลงบัมไม่รำกังปกปีดิสตริกให้เลี้ยงไม่นากาตงเอกุมนะโกตูรวยสุบไม่เทียกให้ละลูที่ปัดนีนะสุบัมตงเดตุนานิสากันเนจะควงสุไม่ชิปมินิสเตอร์ตาเดนเจอร์เดตุนะโกตูรวยสากันไม่ไตเลี้ยงไม่ตวง cultural heritage กันนี้ hospitality ตาเท่าสุมักตงเอตุนะสากันเนnaga me goi re kuki me ngai good festival to suk to ka me tong mage naga me goi re community goi tong culture ngai ta kaniu ning suna ngai kan diu khang nu launa gwang kan tong ngai asai ko tu tong action hai kha kha ta sakhuang sumak mai khani inthai thang si me gwang nu me tan de tuna sa kane chief minister roi chaga ngai khau gwang khang su kan mai tai chun chap mai kwak lo kari mai khani manipur khau kha khat ka khau kalang panabam mai ti hai zai kriu lo da khang tam mai ta kai khang subam to nge to na ni sa kane uki menon roi alat me thia khau kangpok pi district khau gwang na nam dau gai kan mai tai roi liang me khani naga population ti hai kaniu tong drum khau mai sing raw me khang ti kai lo dat na ba me in tau thu naga me tuang cultural tradition ngai ti ai ko tu ko mai form hai roi su ka to ka hau bam the tu na pian mak mai in dau ko ne asai ko tu tong tan hai roi liang mai naga ta long pai na ti ka biu lo bam the kum na mi tuang tan hai roi thai kana thang ka to mai ti pa tong nai thai ko tu roi kri go goi na la ni nai tu na yalen chi roi sa ka nei Kuki National Front KNF num mai khwange tu na lumsi mai kedar akhat roi Southern Manipur Myanmar border khau illegal tax ka kha ba mai ta National Socialist Council of Nagaland Ishak Moiba Ancient IM roi nim kan the KNF kedar khonge tuna lumsi me pujan tai lam kholen allies ojit tingkum tangro na pada ye tumai thai kane lam kholen ta chalwa nam kangpokpi district khoro ye tuna sai kata mayang khang nam sinapati khau mande nong jimang tai roi nim kan tunge tuna samla mai tere na sai ka khawre alat mai tan tat mai document akhani kar Maruti front akhat phang kane social media kauti ko kan mai photo khautai nim lo kan mai KNF kedar ban khani ka phai riang banglo kane KNF hai koki underground form choi na pungu long khaunai mai akhare kaniu dai Manipur khawroi kalang bakpana sovereignty state ka siam khang central government le peace pact sign chuna ba mai nunne tuna sam terina hi kane draft electoral roll thelaina Manipur ko voter lab choi ching tamru na padai phasruk rekstruk tangbam the tuna chief electoral officer CEO Pradeep Kumar Jesarwai sanda upakan the Manipur ko 60 assembly constituencies tuang draft electoral roll hai October choi ne saku 2024 ko release so kan tonge komna mi khautai voter sing ti hai tatkamai kagan khau swang 8037 imbu kane Final Electoral Roll 2024 roi record chulo mai thailai na kagwai na lak chui ching chui na struk phai struk chui na kathum bot tang kane iki polling station tong ka sing tai kalai magna 2955 naibam puni tuna CEO taironi sa kane media ko special summary revision 2025 hai ka hau bam the tuna sa kane Manipur draft electoral roll tuang enrollment lam kau claim objection electoral roll deletion khani correction sulauni me goire November chuina tasat long khau sulauda nu the tuna ni sa kane recognition national khani state political party roi draft electoral roll tuang copy hai insa khang la law nu puni tuna ni sa kane application goi ja metang tingkum rup na tasat imbu mainun roi January akhat 2025 ko final electoral roll ko tiga za lodat puni complaint goi dai December chuina padai ko dispose sudat puni komna final electoral roll hai January 2025 ko publish sudat puni tunani sakane Technopol district tuang Machi police station bangko nai mai tuisimi baptist church kai than kunu the kunu mage tumai jang khoroi kaniu incham ban pat khoroi gangkhai kabiu kan the khani church tuang property asa kabiu kan the Dalau nai lau kwan khuang do na khat ke me jang khau agai agi me te par kan tonge ban pana khau tarwai kabiu kan me tai
khamba sakha katingum ringuna struk kapuzan sangtrim don kawe kamai hai charge by thurai charge kai thanku mai kamung tong cameraman suna video coverage su khangwang tonge tuna sai charge tong leaders akha suna ba main tu mai puiroi chamla menun khausa ka me kyuto maring naga baptist association bang ko nai mai tuisimi baptist church hai kasiam loi mele ka jauna dala nai october tamru na khat khau kai than kudi kho tuna church leaders ka goile nuna mai la launa bam to ngai tuna sai church tuang kai than kudi mai mong khau tai dedication minister sukhang maring naga baptist association tuang executive secretary subome akhata kapa lo mai tai construction committee bektoroi kamaita dedication minister khang launu magai tuna sana bam tong kho nei tuna sai mi tai roi kalam suna nuna makna guang mai tai district administration technopal right 144 crpc curfew lokan tongai tuna sai curfew launa bam kho agai agi me pat makhang machi police team gongding ge bum tongai tuna ni sai charge kai than kuni mai invitation tilau tang ngam kan mai thai lai na mansai gai maksini kai than ku khang ribbon kakap launa kai than ku tang na bam kho building construction secretary the tumai akhadroi charge by thoroi chabon gan sa khom gwang lana charge tong property asak su kasi na sukai sura lauthe tuna ni sai mi tang tai charge koroi tai kana khat pa me tang dk mosilfa kaw mai kating kum ringuna suruk mai kakai tai tau bot roi siau kasi longam the khani kitchen kho nap tu wa mai tai cameraman seka khamba ta by ke biu lokon tongai tuna sai kabiu ka mai tai parallel khaunai mai suina struk ar roi phunglana kakching lamdong khaunai mai jiban hospital kakching khau rajau kaine ba me tna sai dk mosilfa ka kaipui dk amita roi sa ka mai kyutho charge tuang dikan sunabam tonge kamai hai charge tuang nuna makmai charge sukasi lo mai tatho samage tiki tabuijang kharoi akai khau gutna kai sam sukasi labam tongcho tuna mikup mai thiak tai dai thau mak mai kandi mai roi sulak ni mai tong thiage tuna nungai mak mai ndaw kane imbu na mi tuang bam khautai sp technopal rahul gupta kajauna imbu mai security forces guanglana si soi mai padam makhang dingek pame tuna ni sai pc se mo khana mo impose tawrakhe ngasai mi mayan tin ba ya dana ngai puji planning committee sinchina ko amuka impose tawrame na kowe adu ai tuishmi church ki dikanni digi akhoi gi assembly gi matung in tab gi matung in october date 31 ase akhoi assembly me amna akhoi church ase gi dedication to mina si habe gi koi warap si lagi ni aduna lagli bud nahan gi date october gi date 14 dagi akhoi se dikan sitting me amma tawre koi yanna ba se koi purak ngamdre ngarang bhaw akhoi tille purak ngamdre aduna akhoi se ngasi purak ngamdabagi maramna ngasi sing mathong thokani ba leng mainaga council temenglon john rai leng lona thoidam rakheng tumai thim khau chaga ngai jadonang park temenglong district headquarter khau ngai kan the kamong khautai 185 crpf assistant commandant angam bau kalangta sdpo temenglong dikambau wiju namai khani leng mainaga council temenglong zone advisor wangjeng din dai mai kani re kamong bampi khani chikhwang sumai gin chuna gwang gaw lo kane jaga ngai mong khote sp temenglong lanmio loikham tausem sdo pol nangsa temenglong sub divisional officer aidin bui chongta district tuang officer khani ro mainaga council manipur temenglong longren khani je mainaga council manipur temenglong zone to member non re gwang gaw lo kane kamong kautai inthuk maisuna phelong lun organization roi popai lam lo kane kumna mituang ngai khau gwang lo mai goi roi traditional pompiu gai me ezo piuna gwang ka jaw lo kane temenglong emmanuel theological seminary principal dr sp tunchabau roi rawang khau sohem nai lona kolom lo mai gan ni nai lo kane Manipur Public Works Department roi sakamai thalai na 2395.51 crore hai chingram khau chengpum ka siap mai tong project 2020-21 khoroi 2024-25 khang tipa kan the tuna sakane Manipur Chief Engineer Public Works Department khoroi tipa ka mai thalai na
จิงรำเขาจ้างขันนี้ปุ่มรูนักกันไนกระเสียมขังกรอ537.61 ให้2020ขันนี้21ตัวงสุนัติปัดกันตรงนี้ตัวน่ะใส่อิมพูนักกุม2021-22ตัวงสุนักกรอ244.72 ให้ project 27ขันนี้2022-23ตัวงสุนักกรอ708.27 ให้จ้างขันนี้ปุ่มให้ขัดตำรูจิงรำเขากระเสียมขังติปัดตรงนี้ตัวน่ะสักนี้อิมบูนา press statement เขาเตะสาก็ไม่เกี่ยวท2023-24กุมขังสุนัจ้างขันนี้ปุ่มให้ขัดเริงูนักกระทุ่มขังสุนักกรอ673.88 ขันนี้กรอ231.07 ให้ 2024-25จิงรำขัง project ตำรูนักขัดกระเสียมขังที่กันตรงนี้ตัวน่ะใช่แต่ก็ไม่ทิ้งกุมประเดี๋ยวหูทั้งรวย NSI this year รวยเจงกระเสียมขังสินชูกันไม่เสียนสิงให้กรอ8,541.97 ขันนี้จังรำเขากรอ351.08 เทตัวน่ะสักนี้จำกันหรอเท